Shalom. Selamat betemu. Dalam kasih Tuhan, sekali lagi aku datai dalam uh, program kita yang dikumbai Sabat Raja Wali. Mai jaku Tuhan nak meransang kita ti diau di pedalaman dia. Jadi sekali tu aku mai jaku Tuhan tentang Kristus hidup dalam gereja ya. Di semua orang Kristian nemu Jesus ianya Allah Taala ti idup ba nuan enggau aku. Semua orang nemu. Nya kebuah gereja keterubah iya betumbuh sereta idup laban Tuhan ngajar tauka nembiak Tuhan bisi ngajar ti ti nyelai ba gereja sida iya. Baka Yohanes enggau Paul ti ngerejaka orang ti sakit, ngangkat orang ti sakit pa menua pa menua gereja Elop. Nya kebuah gereja tu idup. Nya alai menyadi dalam Tuhan, bait Allah digeraika baka dia baka bait Allah digeraika oleh Tuhan lalu Kitai mega meda ari pun nya tadi mandangka Kristus bisi idup dalam gereja iya. Nyelai jaku tanya, bisi ke enda kereja ajih tu nyadi ke jam diatu? Ba gereja kitai, ba luar kitai, lalu ba dini alai diau di dunya kitai tu. Lebuh kitai nyimak, lebuh kitai meda utai tu, mayuh pekara ajih ti nyadi. Utai ti nyelai dalam Tuhan nyadi. Dalam kitai meda YouTube, dalam kitai dalam gereja kitai, orang disembuhka oleh Tuhan laban kuasa Iya. Nya alai gereja Tuhan tu idup. Menunjukka gereja Tuhan tu idup laban bisi kuasa kereja ajih ti diau dalam gereja nya. Nya alai bisi ga endur mensia berubah. Bisi ga ke enda mensia berubah ninga. Jadi enti kereja ajih tu nyadi, Mensia automatically tauka chara automatic iya deka berubah idup dalam Tuhan. Alai tentu tentu bisi eh sebab tu nyadi dalam dunya kitai diatu. Laban ditu bisi empat iti tunjang mai mensia nemu sereta berubah lebuh ninga pasal Tuhan Yesus. Bisi empat iti tunjang iya nama kebuah mensia berubah. Aaa pengidup lebuh dia ninga, lebuh kitai ninga berita, lebuh kitai becherita tentang Tuhan. Nya alai keterubah iya nya berita tentang pemati Jesus di atas kayu regang, salib. Ketegal dosa mensia. Nyadi Tuhan tu mati disalib lalu hari ketiga iya idup baru. Nya alai ketegal berita tu orang terkejut, orang meda nama kebuah Jesus mati di atas kayu regang. Nama kebuah Jesus tu mati untuk dosa mensia. Nya alai ba 1 Korintus 15 3, Laban aku meri ngagai kita utai ti pemadu beguna ti udah diterima aku, iya nya Kristus mati ketegal dosa kitai, munyi ditulis dalam Bup Kudus. Jesus tu mati untuk dosa kitai. Iya mati laban dosa mensia. Laban pengasih Iya ngagai mensia. Nya alai menyadi dalam Tuhan, besai pengorbanan tu. Besai tabis tu. Besai tanggungjawap tu. Nadai bisi orang dalam dunya deka mati ketegal dosa orang bukai. Nya alai Jesus tu mati laban dosa mensia. Nya alai tentang pengangkat Iya mega. Nya alai utai te boom dalam dalam cerita tu nya. Tadi iya mati, jadi sekali tu iya tentang pengangkat Jesus ari pemati. Nadai bisi rasul, nadai bisi orang bukai ti ulih angkat ari pemati, tang Jesus siku aja. Nya alai iya mai orang ngagai ngagai Tuhan. Cerita tu tadi. Iya madahka Tuhan tu mati, Jesus tu mati, tang iya diidupka baru. Nya alai ti nadai pengangkat Kristus, ti nadai pengangkat Kristus, nya maka tauka nyadi sia-sialah kitai dalam gereja. Lalu sia-sia mega aku duduk ditu. Sia-sia mega aku bejaku tentang Jesus. Nya alai enti nadai pengangkat Kristus ari pemati, utai ti kereja kitai sehari tu nadai reti. Nama ti deka belaku diatu kitai orang sembiang, orang semua orang besampi enti ada pengangkat Jesus, utai nya sia-sia ku iya. Nya alai 1 Korintus agi 15 14 lalu enti Kristus nadai udah diangkatka ari pemati reti nya pesan ti ditusui kami nadai guna lalu pengarap kita nadai guna. Sekali ku ngulang, 1 Korintus 15, 14, Lalu enti Kristus nadai ulih diangkatka ari ari pemati, reti nya pesan ti ditusui kami nadai guna lalu pengarap kita pun nadai guna. Semua kosong. Ti Jesus enda mati, ti Jesus enda angkat, maka sia-sialah tiga kitai sehari tu. Nyadi ketiga nya, berita pasal Kristus ti idup baru. Ha, iya idup baru. Jesus idup baru. Nya alai berita tu madahka mai orang ngagai Tuhan pasal Jesus tu bisi berekat ti besai, bisi pengangkat ti besai. Iya idup baru. Iya idup sereta ngintu raban iya. Iya enda ninggalka kitai tang datai baru Iya ngintu kitai, Iya begulai enggau kitai, Iya meri kitai jalai pengidup ti mengkang dalam Iya. Nya alai iya besai kuasa Jesus tu. Nya alai iya tadi Iya mati, Iya diregang, udah nya Iya angkat, Iya idup enggau kitai, Iya begulai enggau kitai. Nya alai menyadi enti nuan arapka Tuhan, pegai jaku Tuhan, nuan deka idup enggau Tuhan. Nyadi keempat, beda tentang tentang pertobatan sereta bepisah dalam nama Tuhan Jesus. Nya alai kitai diberi kelonggaran, diberi ke kepercayaan ke orang, kitai betobat, ngaku dosa kitai enggau mulut kitai, enggau ati kitai, enggau jiwa kitai, enggau setiap genap dalam dalam tubuh kitai tu kitai ngereja dosa ti aaa nyakit medih ati Tuhan. Nya alai menyadi sebut dosa nuan lalu aku iya ngagai Tuhan laban ari nya iman nuan deka dipulihka. Lalu pertobatan nuan deka nyadi kenyataan dalam semua utai digaga nuan. Nya alai menyadi dalam Tuhan, Pak Max ko 16:15. Lalu ku iya bejaku Lalu ku iya bejaku enggau sida, Bejalai kita ngagai serata dunya, lalu tusui Berita Manah ngagai semua mensia. Tusui Berita Manah ngagai semua orang tentang gerija, tentang pemati Tuhan, tentang pengidup Tuhan, tentang pengidup kitai ngagai orang bukai awakka mensia sedar lalu sereta datai ngagai Tuhan. Nya alai 15, 16 madahka, Orang ke arapka lalu dibaptiska dalam nama Tuhan Yesus. Ti nuan narapka Tuhan, ti nuan megai jaku Tuhan, ninga jaku Tuhan nuan deka dibaptiska lalu nuan siku ari orang ti dalam perangka Tuhan nyitaka jaku Iya. Lalu deka diselamatka tang orang ke enda arap deka diukum. Nyadi besai tanggungjawap lalu besai tentangan iya enti nuan enda arapka Tuhan, nuan deka diukum. Ku iya. Ukai jaku Aku tang jaku Tuhan madahka dalam Markus 16, 15, eh, 16 madahka orang ke arap lalu dia batis tang deka diselamatka tang orang ke enda arap deka diukum ya. Jaku simpul ya. Anang kakang-kakang ngarap ke Tuhan. Anang kakang ati dalam Tuhan. Nya alai arapka Tuhan sereta pegai semaya Iya, Tuhan munyi ditulis dalam Bup Kudus. Lalu sembah Iya, taat, lalu setia enggau Tuhan sampai ke nuan dikangauka Tuhan pulai ke serega. Nya alai menyadi nyanang kakang-kakang dalam Tuhan, pegai jaku Tuhan, arapka Tuhan, nyadika cermin Tuhan, nyadika teladan Tuhan, nyadika perengka Tuhan. Awakka nuan diau enggau Tuhan lebuh nuan pulai ngagai Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan, arapka kitai sama pegai taat setia enggau Tuhan. Terima kasih nya aja jaku aku ke sehari tu. Arap kitai sama angkat. Sema bediri lalu mai berita manah ngagai orang ti bedau nemu Tuhan. Terima kasih.